Puilano tipra hastini joto lukurongno khaka hamya pharo takuk bukhurok phainai 5 tarik February Surkobarni salo bubagrani kobong mumbai tipra mothani kaisa meeting kotorma Agartalani Maloncho nibaso asukjaknai tipra mothani samung tangui tongnai joto ojama tai samung tangui tongnai khapurjaknai rokno a salo salni 11ta ni bisingo Maloncho nibaso phaiye meeting o manjaknani bagui kobok jakha jara phainai borok sak-sakni rang baithai borok ma phainai adino aro phainai rokno borokno maicharinani ব্যবস্থা khlaijakha aboni bagui bwskangni decision mario bubagra tipra hasteni lukurokno tamo sanai adino bo srai kai meeting ni bisingtui khaiye sanai gabono tuino जों tipra mothani jara samung tangnai kami amsayo block level district level jara samung tangnai जों srai ka dino sinai bubagra tamo dik nirdeshonari amtekheno जों samung tanglaina nangnai tai ang kobongnani musungo je a salo joto tiprasa media je tongnai borokno bo bubagrani o kokno sara tripura hastewo pirnani bagui borokno bo phai manjaknani bagui kobok jao tai kobar khainani bagui bo जों khabai borokno koijao ang kha khlaio bubagrani bwskangni sobani butang saklaimani salo tipra hasteni gobangma borokno jara tamo bwskango soba ongnai bubagrani kokno khnana musung tongnai rok a salo borok khnai manai ebong जों kha khlaio adino kisu media tei जों live bo khlainai hinai asukno sawi jotona haina hai 5 tarik February Maloncho nibaso kchari ani kok samani orona mothakka bubagra ayuglokthun tipra motha ayuglokthun jotona no khulumbaikha